Ҫамрӑксене аталанма майсем туса парасси, проектсемпе ӗҫлеме вӗрентесси, ҫӗнӗ шухӑшсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшасси. Ҫак ыйтусене Шупашкарта вӗрентӳ тытӑмӗнче проект ӗҫне аталантарасси ятпа иртнӗ ҫавра сӗтел вӑхӑтӗнче сӳтсе яврӗҫ. Дистанци мелӗпе унта ҫӗршыври 30 ытла хулари вӗрентекенсемпе воспитательсем тата методистсем хутшӑнчӗҫ. Данил Белебенцевпа Дмитрий Вазанов иккӗшӗ те Мускаври политехника университечӗн Шупашкарти филиалӗнче 4-мӗш курсра вӗренеҫҫӗ. Малтанах вӑйӑсем шухӑшласа кӑларса пурнӑҫа кӗртнӗ пулсан, халӗ вара информаци хӑрушсӑрлӑхӗ енӗпе ӗҫлекен пӗрлешӳ валли вӗрентӳ программи хатӗрлеҫҫӗ ҫамрӑксем. Ҫулталӑк каялла ҫӗршыв шайӗнчи «Умник» конкурса хутшӑнса ҫур миллион тенкӗлӗх грант ҫӗнсе илнӗ вӗсем. Ҫапла майпа Чӑваш Енри пӗрлешӳсем вӗрентӳ учрежденийӗсемпе ҫыхӑнса ӗҫлесе пӗрлехи проектсем пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Кунашкал тӗслӗхсем чылай. Проект ӗҫӗсене хута кӗртес тӗллевпе пӗлӳ паракан тӗрлӗ учрежденисем тата предприятисем ӗҫе хутшӑнчӗҫ. Предприятисем малтанах хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ, мӗнлерех чаплӑ та усӑллӑ проектсем тума пултарнине каларӗҫ. Каярах вара вӗсем ҫак ӗҫе ачасемпе мӗнлерех лайӑх ирттерес пулнине паллӑ турӗҫ. Пултаруллӑ мал ӗмӗтлӗ хастарсем хуласенчен аякра вырнаҫнӑ ялсенче те пур. Вӗсене тупса малалла аталантарасси тӗп тӗллевсенчен пӗри. Проект ӗҫӗсем хатӗрлес енӗпе вара малтанах вӗрентекенсен хӑйсен ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Ку тӗлӗшпе Сколково инноваци центрӗ ятарлӑ вӗрентӳ программи хатӗрленӗ. Унта паян дистанци мелӗпе те пӗлӳ илме май пур. Ҫамрӑксем проект ӗҫӗсене шкул саккинченех хутшӑнни малашне вӗсене чылай ҫӑмӑллӑх кӳмелле. Пулас професси суйласа илме те, вӗреннӗ вӑхӑтра ӗҫлесе хушма укҫаллӑ пулма та. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Копеев.